Samina. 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 Ríkisborgari. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Keppninni. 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 Dúf. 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 Setjast. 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 Fallíf. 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 Loka. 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 Alvöru. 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 Það. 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 Samina. Samina. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Keppninni. Keppninni. Dúf. Dúf. Setjast. Setjast. Fallíf. Fallíf. Loka. Loka. Alvöru. Alvöru. Það. Það. Ætla. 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 Klukkustund. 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 Ljóð. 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 Skipa. Skipa. Skipa.
Skipa. Nöjt. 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 Fjätt. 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 I alvöru. I alvöru. I alvöru. I alvöru. Meða. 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 Hljóður. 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 Grím. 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 Ætla. Ætla. Klukkustund. Klukkustund. Ljóð. Ljóð. Skipa. Skipa. Nöyt. Nöyt. Þétt. Þétt. Í alvöru. Í alvöru. Meða. Meða. Hljóður. Hljóður. Grím. Grím. Ríða. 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 Skína. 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 Skifta. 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 Vinnustofa. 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 Verja. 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 Kafbátur. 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 Snara. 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 Samvinnu. Samvinnu.
Samvinnu. Samvinnu. Vefja. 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 Líka. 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 Ríða. Ríða. Skína. Skína. Skipta. Skipta. Vinnustofa. Vinnustofa. Verja. Verja. Kafbátur. Kafbátur. Snara. Snara. Samvinnu. Samvinnu. Vefja. Vefja. Líka. Líka. Læknisfræðinlegt. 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 Bók. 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 Djúft. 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 Brín. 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 Við. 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 Gæði. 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 Ímyndunarafl. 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 Bónus. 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 Ástand. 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 Öldungur. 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 Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Bók. Bók. Djúft.
Djúft. Brín. Brín. Við. Við. Gæði. Gæði. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Bónus. Bónus. Ástand. Ástand. Öldungur. Öldungur. Svar. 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 Blör. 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 Lúa. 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 Hella. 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 Lífið. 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 Ský. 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 Kenna. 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 Endurvinna. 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 Tau. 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 Kable. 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 Svar. Svar. Blör. Blör. Lúa. Lúa. Hella. Hella. Lífið. Lífið. Ský. Ský. Kenna. Kenna. Endurvinna. Endurvinna. Tá. Tá. Kabli. Kabli.
Fangelsi. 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 Dós. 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 Snúa. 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 Fyrirkomulag. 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 Áhugamál. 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 Vitlaus. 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 Ljón. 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 Gelta. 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 Klón. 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 Krabbi. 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 Fangelsi. Fangelsi. Dós. Dós. Snúa. Snúa. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Áhugamál. Áhugamál. Vitlaus. Vitlaus. Ljón. Ljón. Gelta. Gelta. Klón. Klón. Krabbi. Krabbi. Lítra. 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 Samstarfsaðili. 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 Vel. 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 Röð. Röð. Röð.
Röð. Brós. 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 Neta. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Innbyður. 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 Setja. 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 Leiðangur. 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 Lítra. Lítra. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Vel. Vel. Röð. Röð. Brós. Brós. Neta. Neta. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Innbyður. Innbyður. Setja. Setja. Leiðangur. Leiðangur. Rust. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Framtíð. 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 Lífæri. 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 Meiðsli. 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 Pakki. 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 Rólegur. Rólegur.
Rólegur. Rólegur. Vellinum. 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 Hlusta. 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 Rusl. Rusl. Einbeita sér. Einbeita sér. Framtíð. Framtíð. Líffæri. Líffæri. Meiðsli. Meiðsli. Pakki. Pakki. Rólegur. Rólegur. Vellinum. Vellinum. Hlusta. Hlusta. Sjá. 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 Skynsamlegt. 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 Kvittun. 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 Ævintýri. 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 Könn. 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 Renna. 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 Virðast. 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 Útskrifast. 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 Tengingi. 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 Gestgjafi. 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 Sjá. Sjá. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Kvittun.
Kvittun. Ævintýri. Ævintýri. Kunn. Kunn. Renna. Renna. Byrðast. Byrðast. Útskrifast. Útskrifast. Tengingi. Tengingi. Gestgjafi. Gestgjafi. Miskilja. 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 Alvarlegt. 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 Misnotkun. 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 Lengur. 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 Hæll. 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 Vegfarandi. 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 Aðstoð. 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 Rétt. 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 Búr. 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 Eiturlif. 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 Miskilja. Miskilja. Alvarlegt. Alvarlegt. Misnotkun. Misnotkun. Lengur. Lengur. Hæll. Hæll. Vegfarandi. Vegfarandi. Aðstoð. Aðstoð. Rétt. Rétt. Búr. Búr. Eiturlif. Eiturlif.
Myrkur. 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 Gras. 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 Bundin. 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 Hjól. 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 Stimpill. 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 Dýrmætur. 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 Hefðbundin. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Teikna. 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 Sprengja. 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 Myrkur. Myrkur. Gras. Gras. Bundin. Bundin. Hjól. Hjól. Stimpill. Stimpill. Dýrmætur. Dýrmætur. Hefðbundin. Hefðbundin. Safna saman. Safna saman. Teikna. Teikna. Sprengja. Sprengja. Ræða. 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 Drög. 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 Prinskessa. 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 Apa. Apa. Apa.
Apa. Til. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Erfiðleikar. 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 Undirrita. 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 Stökk. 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 Au. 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 Ræða. Ræða. Drög. Drög. Prinskessa. Prinskessa. Apa. Apa. Til. Til. Benda á. Benda á. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Undirrita. Undirrita. Stökk. Stökk. Á. Á. Járn. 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 Trúverðug. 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 Gróft. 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 Engin. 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 Sýnishorn. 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 Vilt. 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 Ósammála. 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 Skjár. Skjár.
Skjár. Skjár. Heimsækja. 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 Fylgja. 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 Járn. Járn. Trúverðug. Trúverðug. Gróft. Gróft. Engin. Engin. Sýnisort. Sýnisort. Vilt. Vilt. Ósammála. Ósammála. Skjár. Skjár. Heimsækja. Heimsækja. Fylgja. Fylgja. Bjóða. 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 Nauðsynlegt. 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 Hanski. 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 Blöytur. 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 Þjást. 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 Emerald. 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 Leiðtogi. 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 Hætta. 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 Þrón. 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 Bjóða. Bjóða. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Hanski.
Hanski. Blöytur. Blöytur. Þjást. Þjást. Emerald. Emerald. Leiðtogi. Leiðtogi. Hætta. Hætta. Þrón. Þrón. Skafa. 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 Herferð. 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 Pilla. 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 Máttur. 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 Neðst. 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 Uppáhalds. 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 Vöxtur. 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 Láta. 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 Hugsa. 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 Veikur. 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 Skafa. Skafa. Herferð. Herferð. Pilla. Pilla. Máttur. Máttur. Neðst. Neðst. Uppáhalds. Uppáhalds. Vöxtur. Vöxtur. Láta. Láta. Hugsa. Hugsa. Veikur. Veikur.
Stolt. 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 Unsa. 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 Verkefni. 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 Passa. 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 Menga. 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 Sorp. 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 Blada. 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 Takmörk. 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 Blása. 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 Blóð. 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 Stolt. Stolt. Unsa. Unsa. Verkefni. Verkefni. Passa. Passa. Menga. Menga. Sorp. Sorp. Blaða. Blaða. Takmörk. Takmörk. Blása. Blása. Blóð. Blóð. Myndavél. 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 Hár. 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 Árangur. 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 Hirðir. Hirðir. Hirðir.
Hirðir. Viðskipti. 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 Hvað? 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 Hlutverki. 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 Gler. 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 Neðanjörðarlest. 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 Heimurinn. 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 Myndavél. Myndavél. Hár. Hár. Árangur. Árangur. Hirðir. Hirðir. Viðskipti. Viðskipti. Hvað? Hvað? Hlutverki. Hlutverki. Gler. Gler. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Heimurinn. Heimurinn. Alveg. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Tæki. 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 Fæðing. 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 Deyð. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Dauður. Dauður.
Dauður. Dauður. Leikskóli. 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 Opinber. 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 Alveg. Alveg. Við hliðin á. Við hliðin á. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Tæki. Tæki. Fæðing. Fæðing. Deyð. Deyð. Aftur á bak. Aftur á bak. Dauður. Dauður. Leikskóli. Leikskóli. Opinber. Opinber. Skólastjóri. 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 Verkfræðingur. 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 Sauðfé. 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 Sulta. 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 Stuðningur. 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 Heimsálfu. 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 Froskur. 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 Frá. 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 Meðvitað. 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 Þyrla. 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 Skólastjóri. Skólastjóri. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Sauðfé.
Sauðfé. Sulta. Sulta. Stuðningur. Stuðningur. Heimsálfu. Heimsálfu. Froskur. Froskur. Frá. Frá. Meðvitað. Meðvitað. Þyrla. Þyrla. Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Ár. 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 Tákna. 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 Fyrirvara. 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 Skáld. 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 Skilurði. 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 Íbúa. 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 Standa. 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 Vináttu. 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 Varið. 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 Að kvöldi. Að kvöldi. Ár. Ár. Tákna. Tákna. Fyrirvara. Fyrirvara. Skáld. Skáld. Skilurði. Skilurði. Íbúa. Íbúa. Standa. Standa. Vináttu. Vináttu. Varið. Varið.
Tilraun. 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 Sjúkdómar. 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 Staða. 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 Hellir. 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 Greiði. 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 Nutta. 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 Sveifla. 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 Eia. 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 Vop. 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 Alþjóðlegt. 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 Tilraun. Tilraun. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Staða. Staða. Hellir. Hellir. Greiði. Greiði. Nutta. Nutta. Sveifla. Sveifla. Eia. Eia. Vop. Vop. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Sigla. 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 Frammistaða. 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 Aðskilnaður. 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 Hljóðnemi. Hljóðnemi. Hljóðnemi.
Hljónemi. Hvolpur. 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 Hátíð. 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 Dýragarðinum. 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 Regla. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Ferðamaður. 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 Sigla. Sigla. Frammistaða. Frammistaða. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Hljónemi. Hljónemi. Hvolpur. Hvolpur. Hátíð. Hátíð. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Regla. Regla. Annað hvort. Annað hvort. Ferðamaður. Ferðamaður. Kvarta. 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 Hraður. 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 Bank. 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 Nema. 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 Húð. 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 Bjarga. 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 Fyrirfram. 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 Þorp. Þorp.
Þorp. Þorp. Hæpni. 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 Þörf. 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 Kvarta. Kvarta. Hraður. Hraður. Bank. Bank. Nema. Nema. Húð. Húð. Bjarga. Bjarga. Fyrirfram. Fyrirfram. Þorp. Þorp. Hæpni. Hæpni. Þörf. Þörf. Tilni. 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 Mengun. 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 Krakki. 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 Óþolinn. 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 Reikistjarna. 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 Skilaboð. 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 Kanna. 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 Och. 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 Läkner. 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 Læknir. Vettvangur. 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 Tíðni. Tíðni. Mengun. Mengun. Krakki.
Krakki. Óþolinn. Óþolinn. Reikistjarna. Reikistjarna. Skilaboð. Skilaboð. Kanna. Kanna. Og. Og. Læknir. Læknir. Vettvangur. Vettvangur. Dögun. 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 Setning. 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 Bifreið. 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 Breyting. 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 Súrefni. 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 Viðskiptavinur. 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 Skiptaum. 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 Deila. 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 Aðskilja. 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 Trubla. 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 Dögun. Dögun. Setning. Setning. Bifreið. Bifreið. Breyting. Breyting. Súrefni. Súrefni. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Skiptaum. Skiptaum. Deila. Deila. Aðskilja. Aðskilja. Trubla. Trubla.
Orka. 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 Tegund. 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 Ljómandi. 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 Fótur. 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 Hringur. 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 Kurtes. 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 Eiginmaður. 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 Gildi. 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 Kynlíf. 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 Orka. Orka. Tegund. Tegund. Ljómandi. Ljómandi. Fótur. Fótur. Hringur. Hringur. Kurtes. Kurtes. Eiginmaður. Eiginmaður. Gildi. Gildi. Kynlíf. Kynlíf. Framleiðandi. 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 Dauða. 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 Ómskoðun. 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 Tilgangur. Tilgangur. Tilgangur.
Tilgangur. Efni. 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 Punt. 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 Kvorki. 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 Meir. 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 Borð. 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 Skelfilegt. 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 Framleiðandi. Framleiðandi. Dauða. Dauða. Ómskoðun. Ómskoðun. Tilgangur. Tilgangur. Efni. Efni. Punt. Punt. Kvorki. Kvorki. Meir. Meir. Borð. Borð. Skelfilegt. Skelfilegt. Byssu. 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 Ólósk. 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 Fluga. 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 Vísindaleg. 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 Hjónaband. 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 Gera. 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 Upphrópunar. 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 Skáldsaga. Skáldsaga.
Skáldsaga. Skáldsaga. Kallaður. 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 Viðauka. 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 Byssu. Byssu. Ólúsk. Ólúsk. Fluga. Fluga. Vísindaleg. Vísindaleg. Hjónaband. Hjónaband. Gera. Gera. Upphrópunar. Upphrópunar. Skáldsaga. Skáldsaga. Kallaður. Kallaður. Viðauka. Viðauka. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Verð. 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 Efst. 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 Skáp. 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 Veðurfar. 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 Arkitekt. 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 Áfram. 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 Klukka. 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 Vinna. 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 Nu. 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 Vísa til. Vísa til. Verð. Verð. Efst.
Efst. Skáp. Skáp. Veðurfar. Veðurfar. Arkitekt. Arkitekt. Áfram. Áfram. Klukka. Klukka. Vinna. Vinna. Nú. Nú. Yfirborð. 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 Einkennandi. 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 Samþykkja. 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 Vaskur. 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 Verkfræði. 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 Passavandi. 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 Lítið. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Ömurlegt. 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 Fylla. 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 Yfirborð. Yfirborð. Einkennandi. Einkennandi. Samþykkja. Samþykkja. Vaskur. Vaskur. Verkfræði. Verkfræði. Passavandi. Passavandi. Lítið. Lítið. Koma á fót. Koma á fót. Ömurlegt. Ömurlegt. Fylla. Fylla.
Varlega. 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 Mannfjöldi. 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 Háskóli. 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 Undrandi. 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 Sársauki. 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 Útlínur. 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 Örugglega. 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 Umhverfi. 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 Svara. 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 Varlega. Varlega. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Háskóli. Háskóli. Undrandi. Undrandi. Sársauki. Sársauki. Útlínur. Útlínur. Örugglega. Örugglega. Umhverfi. Umhverfi. Svara. Svara. Gjöf. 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 Könguló. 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 Máltíð. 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 Eftirfylgni. Eftirfylgni. Eftirfylgni.
Eftirfylgni. Flugmaður. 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 Alþingi. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Erfðafræðilega. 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 Temja. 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 Álfur. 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 Gjöf. Gjöf. Könguló. Könguló. Máltíð. Máltíð. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Flugmaður. Flugmaður. Alþingi. Alþingi. Rugla saman. Rugla saman. Erfðafræðilega. Erfðafræðilega. Temja. Temja. Álfur. Álfur. Þekki. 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 Öskra. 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 Vanrækslu. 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 Klefi. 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 Sjávar. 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 Sapp. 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 Hrísgrjón. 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 Bilen. Bilen.
Bilen. Bilen. Þjórfja. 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 Kveiti. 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 Þekki. Þekki. Öskra. Öskra. Vanrækslu. Vanrækslu. Klefi. Klefi. Sjávar. Sjávar. Sapp. Sapp. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Bilen. Bilen. Þjórfja. Þjórfja. Kveiti. Kveiti. Öðruvísi. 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 Hvort. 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 Stofnunarinnar. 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 Skell. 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 Saman. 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 Nákvæmlega. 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 Hækka. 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 Athygli. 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 Umrita. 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 Hringja. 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 Öðruvísi. Öðruvísi. Hvort. Hvort. Stofnunarinnar.
stofnunarinnar. Skell. Skell. Saman. Saman. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Hækka. Hækka. Athygli. Athygli. Umrita. Umrita. Hringja. Hringja. Kostningar. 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 Útsending. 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 Körfubolti. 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 Sönnun. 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 Ráðgáta. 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 Antvarpa. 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 Sjómaður. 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 Búnaður. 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 Þú. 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 Læsa. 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 Kostningar. Kostningar. Útsending. Útsending. Körfubolti. Körfubolti. Sönnun. Sönnun. Ráðgáta. Ráðgáta. Antvarpa. Antvarpa. Sjómaður. Sjómaður. Búnaður. Búnaður. Þú. Þú. Læsa. Læsa.
Austur. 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 Guðrækni. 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 Skarpur. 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 Samband. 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 Þjóta. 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 Viltur. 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 Meðlimur. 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 Náttúrulegt. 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 Félagsleg. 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 Ól. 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 Austur. Austur. Guðrækni. Guðrækni. Skarpur. Skarpur. Samband. Samband. Þjóta. Þjóta. Viltur. Viltur. Meðlimur. Meðlimur. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Félagsleg. Félagsleg. Ól. Ól. Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Superman. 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 Forvitin. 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 Von. Von. Von.
Von. Villa. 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 Fjórðungur. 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 Geimskip. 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 Skartgripir. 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 Kylfu. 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 Jarða. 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 Minau. Minau. Superman. Superman. Forvitin. Forvitin. Von. Von. Villa. Villa. Fjórðungur. Fjórðungur. Geimskip. Geimskip. Skartgripir. Skartgripir. Kylfu. Kylfu. Jarða. Jarða. Hugmyndafræði. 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 Tóbak. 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 Skóla. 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 Glampi. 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 Af. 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 Etja. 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 Þumalfingur. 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 Hált. Hált.
Hált. Hált. Neikvætt. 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 Heiðarleiki. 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 Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Tóbak. Tóbak. Skóla. Skóla. Glampi. Glampi. Af. Af. Etja. Etja. Þumalfingur. Þumalfingur. Hált. Hált. Neikvætt. Neikvætt. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Hönnun. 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 Andaðu. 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 Skoðun. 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 Fyndið. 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 Skór. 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 Minnstur. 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 Flag. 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 Sendingu. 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 Afrita. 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 Saltur. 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 Hönnun. Hönnun. Andaðu. Andaðu. Skoðun.
Skoðun. Fyndið. Fyndið. Skór. Skór. Minnstur. Minnstur. Flak. Flak. Sendingu. Sendingu. Afrita. Afrita. Saltur. Saltur. Aðlandi. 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 Lykt. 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 Stangir. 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 Hrista. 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 Saga. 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 Málmur. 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 Allt. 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 Sammála. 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 Sturtu. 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 Einstakt. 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 Aðlandi. Aðlandi. Lykt. Lykt. Stangir. Stangir. Hrista. Hrista. Saga. Saga. Málmur. Málmur. Allt. Allt. Sammála. Sammála. Sturtu. Sturtu. Einstakt. Einstakt.